Hallo lieber Kinder, wie geht es euch? Hoffentlich gut. So till now, we have started with Lektion 3. Was gibt es im Fernsehen? So we saw different types of TV shows that you see in Germany. And we also had a quick discussion about what we see in India also. So there are different types of shows that you see in Germany, correct? We have seen that. Now, let us go ahead with our Kursbuch and Arbeitsbuch. Das ist jetzt Kursbuch Übung 2. This is actually an interview. So you have to interview each other, asking for 3 main questions. Whether they watch TV, how many hours they watch TV per day, and from when till when. So what are the questions? Let us read them first. Bist du ein Fernsehfan? Are you a TV fan? That means, do you like to watch TV? Siehst du gern Fan? Correct? Die zweite Frage. Wie viele Stunden pro Tag bist du Fan? Und von wann bis wann? Richtig? These questions, this type of questions we have already learned before we started the second chapter. After we have learned the time. Correct? So great. What is the dialogue? Let us read the complete dialogue. Lena, bist du ein Fernsehfan? Siehst du gern Fan? Ja, sehr gern. Wie viele Stunden pro Tag siehst du Fan? 2 Stunden. Von wann bis wann? Von 18 Uhr bis 20 Uhr. Correct? So when you have to interview at least 3 people like that, that is the concept of this exercise. That is why they have given this table. Left hand side, you have to note down the names one after the other. First one is Lena. Second one will be, for example, Pratyush, whatever, Arush. You have to list down the names of your friends to the left hand side. And then their responses below each question. That is the idea. Okay? Now, the responses to the first question. Siehst du gern Fan? Du gern Fan? Can be, first you have to say ja. Ja, sehr gern. If you see to the right hand side above, there is a brown box where you can see different responses. So you have to say, you can say ja, sehr gern, or ja gern, or nicht so gern. Oder nein, überhaupt nicht. Überhaupt nicht means not at all. So wherever you have plus, you have to say ja first and then that response. And wherever you have minus, you have to say nein first and then that response. Nicht so gern or überhaupt nicht. Okay? And the responses to the next 2 questions we already know. Correct? We have learned them. So we'll practice this dialogue with each other in the online class. Okay? Good. Once in that interview with your friend, you have to narrate about that interview to other people or the teacher. How will you do that? That is in Aufgabe 4. Berichte über die Umfrage oben. Berichten means to narrate, to report. So you have to tell about the survey that you did above. Umfrage is survey. Okay? And how to tell? They have given a small example over there. Lena sieht gern Fan. Sie sieht 2 Stunden pro Tag Fan. Und zwar 10 bis 20 Uhr. This is about Lena. First, Lena sieht gern Fan. Now you have to pay attention to the verb conjugation. Sieht is for third person singular. So say Lena sieht gern Fan. Sie sieht 2 Stunden pro Tag Fan. Und zwar is a word used when you are giving some extra information. Okay? So, she watches TV for 2 hours. That is the basic information. What is the extra information? When exactly she watches the TV. So, use the word zwar.
Und zwar von 18 bis 20 Uhr. Then you can continue with the remaining. Kamal sieht nicht so gern Fern. Sieht. Now nicht so gern means he does not like to watch TV that much. But sometime, at least some time of the week, he will be watching TV. So you can tell that also. Kamal sieht nicht so gern Fern. Sieht 2 Stunden pro Woche Fern. So 2 hours per week is also fine because he does not like that much. Depends on what the answer is. Sieht 2 Stunden pro Woche Fern. Und zwar von 18 bis 20 Uhr am Donnerstag. Depends on whatever is the answer. Okay? Like that you have to narrate about all of the friends that you have asked. So you can practice this by writing it also and speaking also. Das ist jetzt Arbeitsbuch. Arbeitsbuch Übung 1. Bist du ein Fernsehfan? Are you a TV-Fan? Oder siehst du nicht viel Fan? Schreib über dich. Write about yourself. Okay? So we have to tell whether we like to watch TV, how often do we watch TV, and from what time till what time. Correct? So there are 2 options to this. Either you like or you do not like. So first we will say if you like to watch TV and you watch TV quite often, then what will you say? So they have already given the options over here. We have to pick the correct words. Zum Beispiel, ich bin ein Fernsehfan. Ich sehe gern Fan. Ich sehe jeden Tag Fan. Ich sehe 3 Stunden pro Tag Fan. Ich sehe von 17 bis 20 Uhr Fan. Correct? So since I said 3 Stunden, I have to pay attention while telling the time also. 3 Stunden. So I said from 17 bis 20 Uhr. If you do not like to watch TV, how will you say that? Ich bin kein Fernsehfan. Ich sehe nicht sehr gern Fan. Ich sehe nicht jeden Tag Fan. Ich sehe 1 Stunde pro Tag Fan. Now you have to come to the minimum because you do not like. So minimum is 1 Stunde. Ich sehe 1 Stunde pro Tag Fan. Ich sehe von 17 bis 18 Uhr Fan. Okay? So you can write like that in the blanks given below. Great. Das ist jetzt Arbeitsbuch Übung 2. Dialogpuzzle. Schreib den Dialog neu. Spiel den Dialog mit einem Partner. Dieser Dialog hier ist nicht in der richtigen Reihenfolge. The dialogue is not in the correct order. Wir bringen diesen Dialog in die richtigen Reihenfolge. Okay? So we have to bring it in the correct order. So can you pause here for a while and think about it yourself? And then we will discuss it. So, could you get it? The correct order? Let us see. First one. Siehst du gern Fan? That will be the first one. And the reply? Ja, sehr gern. Feel? Feel means a lot. Do you like it a lot? Ja, sehr viel leider. Unfortunately, I like it very, very much. Why unfortunately? Because it is not good for your health. So ja, sehr viel leider. Wie viele Stunden pro Tag? Vielleicht 2-3 Stunden. Vielleicht ist perhaps 2 to 3 hours. Was siehst du gern? Sportschau, Krimis, Spielfilme. And the last dialogue. Ich sehe lieber Dokumentarfilme über Tiere. Dokumentarfilme is documentary film about animals. Über means about and Tiere means animals. This is the correct order.
Übung 3 ist ganz einfach. Ergänze die Tabelle. Wir ergänzen hier die Verbkonjugation von sehen und lesen. Ganz einfach. Ich sehe, du siehst. S-I-E-H-S-T. Sie sieht. Wir sehen, ihr seht, sie und sie sehen. Diese Verben sind unregelmäßige Verben. Ja, und lesen auch. Ich lese, du liest, sie liest, L-I-E-S-T. Wir lesen, ihr lest, sie lesen. We have practiced this for the exam also. Übung 4. Ergänze die richtigen Formen von sehen. So we have to fill the correct verb conjugation of sehen in all these blanks. Okay? Conjugate the verb according to the correct subject. So Dialog 1. Kamal. Hallo Ben, bist du ein Fernsehfan? Dash du gern Fan. Now du is there, so siehst. Siehst du gern Fan? Ben. Klar, ich sehe jeden Tag 2 Stunden Fan. Sehe is the answer. Klar means of course. Kamal, what is he saying? Dash deine Eltern auch lange Fan. Now deine Eltern is third person plural. So sehen. Sehen deine Eltern auch lange Fan. Lange means for a long time. Ben. Meine Mutter ein großer Fernsehfan. My mother is a big TV fan. Sie sieht, according to RSG, sie sieht jeden Tag ein paar Stunden Fan, aber mein Vater sieht nicht so gern Fan. Liest lieber Bücher. Correct? This is very simple.